can fly. Hello Karbi long, welcome back to my YouTube channel. Pini Labangso video long nang litum lang ponik long jilake Rubini production presents ahin pen kasonse pon non lunkan arjan kimi lake Inghongji ang deng hini. Lanang mangkeme Nising along to Labangso alunjir alunse po alunse pia tumamen lake Karbi long along nong nam chithang lunse po Bijoy lekthi alang liya sepen kaching lit alun sepo Birton terang Dipu City rap pukachithang alun sepo Christin Teron Lunsepi Nika terang pi Labangso video along jiparjan abang pu abang phiatum lake thare komol tiso lapen sami Liria inti Hansepi Labangso alunjir lyrics kitok abang pulake Attribution Teron Video production manager lake Simon Pangjo Video direction lake Birton terang Makeup abang pi lake Ulmilin tokbipi Costume lake Nika terang pi Labangso alunjir producer lake Rubini Hansepi Labangso video videography lapen editor lake Birton terang Ilitum Labangso a video lang ponik longji lake Rubini YouTube channel along. Lasi nang litum doan se tame Labangso YouTube channel along hungri igdam tame. Tangte pinya video ke puanik velo video lang mesen pulote video aphan like igra channel aphan kang hot pen subscribe ponik poposi ning chithelo kardong.